Pathian a thawhṭhan ni zingka cio tu ah Pathian nih damnak a kan pek i online hmangin amah Pathian thangṭhat biak khawh dingin hmun le caan rem a kan serpiak rih caah hin kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin program a tlin khawhnak hnga ding caah hin a lamkip in zaanglei a chuahtu kan mino hna nan cungah le tawlreltu pumpak Pathian fanu fapa nan dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei timi zong kha vun chim ta ka duhmi a si. Nihin Pathian thawngṭha bia chimphuan dingin caan ka tin ve ca zongah hin caan a ka petu ka rianṭuan hawi nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Tuzing Pathian bia i ruahṭi hna usih ti kaa thimmi cu lamkaltu dal khua caang 30 le caang ruk in caang 40 le caang hnih kar kha a si lai. Lamkaltu dal kua caang 30 le caang ruk in caang 40 le caang hnih ka rak rel lai. Cun Joppa khua ah hin Jesuh zummi nu pakhat a min Tabitha a simi a um. Amah cu Greek holh cun Dorkas ti a si i a sullam cu sazuk tinak a si. Ṭhatnak tuah le sifak bawmh ah khan a caan vialte cu a hman dih tawn. Cu caan ah cun a rak zaw i a thi. A ruak cu an ṭawl i cunglei dot ah khan an suan. Joppa khua cu Lidda khua khan a hla tuk lo i zultu pawl nih khan Peter cu Lidda ah a um ti an theih tikah mi pahnih an hei thlah hna i khulrang in kan sinah ra ta tuah tiah bia an cah. Cucaah Peter cu aa tim i an sinah cun a kal. A va phak tikah cungdot ah khan an kaipi. Nuhmei vialte nih khan a zual in an zual i an ṭah pah khan Dorkas nih a nun lioah a rak serpiakmi hna angki hna le puan hna kha an hmuhsak. Peter nih an dihlak in a chuahter hna i a khuk aa bil i thla a cam. Cun miruak leiah khan a hei i mer i, Tabitha, tho tuah, tiah a ti. A mit kha a hun au i Peter kha a hmuh tikah a hung ṭhu. Peter nih a kut a hei chanh i a thawh. Cun a zummi hna le nuhmei hna kha a auh hna i a nung in an sinah cun a pek hna. Hi thawng nih cun Joppa khua kha a cul dih i mi tampi nih Bawipa kha an zumh. Cun Galati dal hnih caang hra, Galati dal hnih caang hra, a kan halmi cu an lak i a ummi sifak retheimi phitpiak lo lawng kha a si ko i cucu fakpi in kan ṭuan lengmangmi hi a si. James cakuat dal khat caang 20 le caang sarih, James cakuat dal khat caang 20 le caang sarih. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein um tu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. A bia kan relmi a thei a ngaimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Dorcas a nun hmangin Pathian biathli bianung rak ngai ṭi hna sih timi kha vun sawm kan duh hna. Baibal ca kan rel tikah hin Pathian nih a hmanmi hna an nunnak kan zoh tikah zohchunh awk tlak, cawn awk tlak nu tampi kan hmuh khawh. Cu chungah hin tahchunhnak ah Miriam nunnak kan zoh a si cun Miriam cu Aaron le Moses hna i an unau nu an u pakhat a si. Israel miphun pawl hna kha Pathian nih Egypt sal in a chanchuah tik hna ah rili sen an vun tan dih hnu ah khan Miriam nih a hawile nu pawl hna kha a hruai hna i Bawipa Pathian cu a kan chanchuahtu a si tiin thangṭhatnak sunparnak an pek. Cu thangṭhatnak le sunparnak peknak hnga ding caah a hruaitu hi Miriam a si timi kha kan hmuh khawh. Cu an nun hmang in cun nu pawl hna tampi nih cawn awk a tlakmi a si. Biakinn hmun ah Bawipa kan thangṭhat kan biak tikah hin mi tampi hna an nun ah kan hmuh khawhmi cu. Hmai ah rak chuak in a umnak hmun te zong in Bawipa a thangṭhat i sunparnak a pemi nu tampi kan hmuh khawh hna timi kha vun chim ka duh. Cun Esther a nun kan zoh tik zongah Esther tuanbia cu kan theih dihmi a si. Anih hi a pa i a unau a simi Mordekai kutte hin a ṭhangmi a si. Voikhat cu Persia siangpahrang pa nih amah i a nupi ca ding ah khan a ram chung i a ummi nungak dawhdawh pawl kha a nupi ca dingah thim dingin timhlamhnak an ngei. Cu chungah Esther zong hi aa tel ve. Esther cu Persia siangpahrang pa nih Ahasuerus asilole siangpahrang Xerxes nih a innchung nu ca ding hin a thimmi a si. A no lio te ah a pa i unau a simi Mordekai nih a zohkhenh. Mordekai, Mordekai ṭhithruainak tangah nawlngai te le duhnung tein a ṭhang lianmi a si. Nihin caan ah nu tampi hna zong nu le pa chimcawnnak cawnpiaknak tangah hin duhnung tein a ṭhangmi kan si awk kha Esther nun hmang in kan cawn awk dingah vun chim ka duhmi a si. Esther tuanbia kan vun zoh tikah Haman timi miṭhalo pa hna miṭhalo pa hmang in Pathian mi Judah miphun pawl hna kha thah dingin an chim dih dingin timhlamh a si. Sihmanhsehlaw cu caan chungin luatnak a petu hna cu Pathian nih a fanu a simi Esther kha a hman. Nincaan ah kan ton cuahmahmi boruak, kan in cuahmahmi zawtfahnak lak zong ah hin Pathian nih a hmanmi hna mi tampi cu nu an si. Ni ni caan ah nu lei papek hoih in khan chim ka duh theng cu a si lo natein ka chim dingmi papek ah kan zoh hnga dingmi Dorcas a si caah hin Dorcas cu nu a si i cu he pehtlaih in khan nu hna hmang in zeidah thazaang kan lak lai timi kha vun chim ka duh caah khan ka vun lakmi a si i Ni ni caan ah innchungkhar zong ah siseh, Khrihfabu zong ah siseh, zatlang nunnak i pehtlaihnak caan zong ah hin siseh, Pathian nih mi tampi zawtfahnak an chanchuah ding ah le mi tampi hna thlopbul ding ah hin saya sayamah te, nu le pa te tampi a hman hna timi tiah vun chim ka duh chinmi a si. Cun a pathumnak ah Baibal cathar kan zoh tikah Numei nu nih thawhlawm a thawhnak kong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kan hmuh khawh. Bawipa Jesuh Khrih cu voikhat cu thawhlawm an peknak kuang pawngah khan a ṭhu i thawhlawm a petu pawl hna kha a zoh hna. A ṭhut chung i a zoh hna lio cun milian mingan pawl hna tampi an ra i thawhlawm kha tampipi in an thlak. Cu lio ah cun nuhmei nu pakhat a rak ra ve i thawhlawm a thlak kha a hmuh ve. Cutikah a zultu pawl hna kha a auh hna i, Hi thawhlawm a thlami vialte hna chungah hin nuhmei nu nih a pekmi hi tam bik a si, a ti. A phaisa fang in cun a tlawm ko. Piahra tluk a simi phar hnih kha a thlakmi cu a si. A tangka fang tuak in cun a tlawm ngaingai ko natein zeiruang dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pekmi vialte hna lakah hin hi nuhmei nu nih a pekmi a tam bik a ti ti sin. Nuhmei nu nih cun a nunnak caah a herhmi chiah ta loin a ngeihmi dihlak vialte kha cu thawhlawm kuang ah cun a thlak ruangah a si. Nihin caan ah nuhmei nu nunnak in zeidah kan cawn khawh ti cun anih cu Pathian kha a ngeihmi dihlak a sining dihlak kha a pekchanh. Kan nunnak zong ah hin cucu i cawn ve ko hna usih. Pathian cu zeizong vialte sertu Pathian. Pathian cu chaw le va a ngeitu petu Pathian. Pathian cu cawmkentu Pathian a si timi kha hngalh in i bochan ngam hna usih law nihin caan ah hin kutza sak ve hram rih ko hna usih timi te zong kha nuhmei nu nih thawhlawm a peknak kong he pehtlai in cawn awk a tlak ngaingaimi pakhat a si. Cu Baibal cahlun Ruth a nunnak hmang zong in vun zoh usih law Ruth cu Moab minu a si. Moab minu cu kan theih bantuk in Lot nih a fanu hna sinin hin a ngeihmi miphun an si. Dotla lomi miphun kan ti lai cu. Sihmanhsehlaw Judah miphun, Israel miphun a simi mipa nih a vun ṭhit tikah cu mipa a vapa nih cun a thih tak i a thih tak hnu zong ah hin a vapa i a nu a simi Naomi sinah aa benh pengmi a um pengmi a si. A vapa nih a thihtak tikah a vapa i a nu a simi Naomi nih a miphun hna hawi sinah khan va kir ṭhan ding in a forhfial tikah Ruth nih cun a miphun hna a rualchan hna sinah khan kir ding in a al i na kalnak hmun ah ka kal ve lai, na riahnak hmun ah ka riak ve lai, na Pathian cu ka Pathian a si ve lai, na thihnak ah ka thi ve lai tiin thih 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 tiang bak in zumh awk tlak tein a nu sinah khan a kal timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cu bantuk zumhnak, cu bantuk i pekchanhnak nun a ngeih ruangah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hrinsuak ah hin hi Ruth hi philh awk a ṭhami a si lo. Jesuh Khrih a chuahkehnak tuanbia kan zoh zong ah hin Ruth hi aa tel vemi a si timi te kha hika hmun ah vun chim le vun langhter ka duhmi a si. Cu vialte an nun kan zoh tikah hin zumtu hna nih hin cawn ah pakhat pahnih te cu an um hrimhrim ko i an nun hmang in thazaang la in i cawn ko hna usih timi te zong kha vun chim ṭhan ka duh. Cun Dorcas a nun kong he pehtlai in khan kan vun kal hna lai i Lamkaltu dal kua ca 30 le ca ruk in ca 42 le ca hnih tiang kan rel tikah minu pakhat kong kan hmuh khawh i a min zong fiang tein a langhter, a umnak khua zong fiang tein a langhter. Cu minu a min cu Dorcas ti a si. Dorcas cu Greek holh in a si i Arabia holh zong in min a ngei, cucu Tabitha ti a si. A sullam cu aa khat ko, sazuk tinak a si. Cun Baibal cathiam pawl hna nih an hrilhfiahnak ning zong ah hin Dorcas ti a sullam cu sazuk pinlei ah hin aa dawhmi, duh a nungmi tinak a si. Hi minu a nun kan zoh tikah hin duh a nung ngaingaimi, aa dawh ngaingaimi nu a si. Lenglang a mui a sam ah aa dawh duh a nun lawng si loin hin a tuah a sernak a nun kan zoh tik zongah hin duh a nung ngaingaimi le cawn awk a tlak ngaingaimi nu a si timi te kha kan hmuh khawhmi a si. Joppa khua ah khua a sa liomi a si. Joppa khua cu Biakam Hlun ah kan vun kir ṭhan ahcun Pathian nih Profet Jonah kha Nineveh lei ah kal dingah a fial tikah Nineveh kal loin khan Tarsus lei khan a tlik tikah Joppa khua in Tarsus lei ah a kalmi a si timi kha kan hmuh khawh. Cu tikah Joppa khua cu rili kam i a ummi khua, aa dawh ngaingaimi hmunhma khua a si. Joppa ti a sullam cu Hebrew holh in aa dawhmi tinak a si ti a si. Aa dawhmi khua ah hin aa dawh ngaingaimi Pathian minu Dorcas a um timi te kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. A pakhatnak ah a nunnak hmangin zei thazaang dah kan lak khawh lai ti cun Jesuh zummi nu a si. Dorcas cu a pakhatnak ah Jesuh zummi nu a si. Baibal cadang kan zoh ahcun Jesuh zultu a si timi kha kan hmuh khawhmi a si. A pakhatnak ah Jesuh zultu a si timi te kha vun chim ka duh. Jesuh zultu, zultu timi cu a cawng liomi minung tinak a si. Jesuh Khrih cawnpiaknak kha ṭha tein a ngai i Jesuh Khrih cawnpiaknak kha a ngaih lawng si loin a tuahmi minung kha zultu timi cu an si. Hi Dorcas a nunnak ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a cawnpiaknak ṭha tein a ngai i a zulmi nu a si timi kha a nunnak ah kan hmuh khawhmi a si. Kannih zultu hna tampi zong hi kan nunnak ah Jesuh Khrih zultu ṭha si ve ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Jesuh Khrih zultu ṭha kan si khawhnak hnga ding caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi le a kan fialmi hi ṭha tein ngaih le zulh le tuah hi a si timi te kha vun langhter ka duh. A pahnihnak ah Jesuh Khrih zummi nu a si ti tikah hin Zeiruang ah dah Jesuh Khrih hi zumh a herh timi hi ruat ṭi hna usih. Zeiruang dah Jesuh Khrih cu zumh a herh ti si cun Jesuh Khrih cu nangmah le keimah i kan hrampi bak a si. Kan hramthawknak le kan donghnak a si. Amah zong nih biakam thar i a donghnak biaphuan Revelation cauk ah khan keimah cu Alpha le Omega ka si a ti. A sullam cu hramthawknak le donghnak ka si a ti. Minung hi thingkua le lungkua in a chuakmi kan si lo i minung hi saram zong in hi a rai thawkmi kan si lo i minung kan hram thawhkehnak kan zoh ahcun Pathian in aa thawkmi kan si. Pathian mit muisam lo bak in Pathian nih sermi kan si. Cucaah cun kan hrampi a simi Jesuh Khrih, kan hrampi pehsanmi Pathian hi zumh hrimhrim a hau timi te kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah zeiruangah Jesuh Khrih cu kan zumh a herh ti cun Jesuh Khrih cu a kan khamhtu le kan Bawi a si. Zei chungin dah a kan khamh ti cun sualman thihnak chungin a kan khamhtu Bawi a si. Kannih cu sualman a thi hnga dingmi kan si. Sihmanhsehlaw sualman thihnak chungin miluat kan sinak cu kan tuahsernak thawngin si loin, kan chimthiamnak thawngin a si loin, kan ziaza thawngin a si hmasat loin, sualman thihnak chungah kan luatnak a chan cu Pathian Fapa Jesuh Khrih thawngin a si timi kha vun langhter ka duh. Cucaah cun Jesuh Khrih hi zumh awk a tlak taktakmi a si. Sualman thihnak chungin a kan khamhtu Pathian lawng si loin hin anih cu kan nunnak i Bawi a si ko. Na nunnak i Bawi cu nangmah na si lo. Na nunnak i Bawi taktak cu Jesuh Khrih kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi zumh awk a tlak hrimhrim ko timi kha vun chim ka duh. A pathumnak ah Jesuh Khrih cu a kan bawmtu le a kan cawmtu Pathian a si. Nihin kan boruak lakah hin ei awk, din awk ngei loin a ummi kan um hraw rih lo. Cucu rian kan ṭuan khawh ca theng zongah a si lo. Cucu kan chungle hna zong nih ramdang in a kan kuat khawh ca zong hin a si theng lo. Zeiruangah ti cun Pathian cu a kan cawmtu, Pathian cu a kan bawmtu a si ruangah khan a si ko. Ni ni ah ei awk din loin nifatin te pawkhim tein a kan chiatu hi Bawipa Pathian a si. Van i a zawmi vate hmanh khi rawl lo a chia lotu Pathian a si. A muisam in a sermi hna Pathian. Pathian cu ka bawi a si tiah nunnak ah a cohlangmi mi hna cu Bawipa nih taksa i an herhmi ti le rawl cu nifa tein a hngalh ko i a cawn zungzal ko hna. Cucaah cun Jesuh Khrih hi zumh awk a tlak hrimhrim ko. Dorcas zong nih Jesuh Khrih cu a zumh i a zumh bantukin kannih Pathian mi fale hna zong hi Jesuh Khrih hi zum hna seh zul ve hram ko hna si timi te kha a nun hmang in pakhatnak ah thazaang la ṭi ko hna sih. A pahnihnak ah Dorcas a nun hmang in kan cawn khawhmi cu Caang 30 le caang ruknak phinak te khan aa tel ko i ṭhatnak tuah le sifak bawmh ah khan a caan vialte a hmang dihtu a si. Dorcas cu ṭhatnak tuah le sifak bawmhnak ah khan a caan vialte a hmang dihtu nu a si. Ṭhatnak tuah hi Bawipa nih a kan fialmi a si i Dorcas zong mi cungah dawtnak a langhtermi Pathian fanu a si. Cun sifak a bawmmi nu a si i nuhmei ngakṭah ṭha tein a zohkhenhmi a nu a si. Joppa khua cu kan theih bantukin rili kam i a ummi khua a si. Tuchan ahcun kan theihnak hnga ding caah Israel ram i Tel Aviv timi an khualipi khi An khualipi a simi Tel Aviv khi mah hlan lio chan i Joppa khua a si an ti. Khua dawh rili kam i a ummi khua a si. Cutikah Joppa khua i a ummi mi tampi hna cu rili cung i rian a ṭuanmi, nga a tlaimi, khual a tlawngmi an si. An vale tampi hna cu cu bantukin rian an ṭuannak ah khan rak kir ti loin rili tilet nih maw a thahmi hna tampi an um. Cutikah khan cu khua i ummi hna lakah hin tampi cu nuhmei ngakṭah an si. Nuhmei ngakṭah pawl hna hi Dorcas nih cun a hmuh hna tikah hin a zoh sawsawh hna lo i an herhmi ti le rawl, an herhmi hnipuan thlanei hna hi hi Pathian mi nih hin a bawmh hna i a chanh hna timi kha a konglam kan relnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cu an hmang tein cun nihin ni ah cawn awk a tlak tuk hringhran. Nihin ah Bawipa nih hin nunnak damnak a kan pek rihmi hi kanmah ca lawng ah si loin hin Pathian nih kan pawngkam i a ummi hna sifak santlai lo deuh harsami pawl hna bawmchan dingin le kutza chan dingin hin Bawipa nih a kan khamh hnawhchan le thlua a kan chuah hnawhchan hi a si timi ti kha vun langhter chih ka duhmi a si. Nihin ral le rai lakah kan tlon cuahmah lio caan ah mi tampi harsa in an um ko. Sifak nih fak chin deuh an um lai. Kan pawng kan kam ah ei awk dip awk re a thei lomi zong an um ko lai. Sihmanhsehlaw cucu mit nih chin kan awk a ṭha lo. hna i chet ṭat awk a ṭha hrimhrim lo. Kan pawng kan kam i a harsa deuhmi, ei awk din awk a ngei lomi, cozah zung rian rak ṭuanmi a si ko natein zung rian ṭuan ti loin harsa tein a nungmi an um hrimhrim ko lai. Cucu na hmuh tikah hin na mit rak chimhter hrimhrim hlah. Na hna rak chiatter hrimhrim hlah. Zeiruangah Bawipa nih thluachuahnak an pek? Bawipa nih thluachuahnak an peknak a chan cu Dorcas bantukin na pawng na kam i a ummi hmeinu hmeipa ngakṭah pawl chanh ding ah khan Bawipa nih thluachuah an peknak a chan a si ko timi ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah Dorcas a nun hmang in zeidah kan cawn khawh ti cun Pathian nih Dorcas hmangin rianṭuan a duh. Pathian nih hin rianṭuan amah rian ṭuan ding ca hin aa thim bakmi nu a si. Cucu zeitindah kan hmuh khawh? Baibal ca kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi cu cu caan ah cun a rak zaw i a thi ve. Hi Dorcas hi a zaw i a thi. Baibal ca kan zoh tikah hin a zaw i a thi i a tho ṭhanmi hi minung pasarih hi hmuh khawh an si. Baibal cahlun zongah hmuh khawh a si, cathar zongah hmuh khawh a si. Cu chungah Dorcas hi thihnak a tho ṭhanmi nu ah aa telmi pakhat a si. Cu caan thengte lio zongah cun anih hi a va zaw ve i a thi ve. Sihmanhsehlaw a thihnak thawngpang cu a pawngkam i ummi hna nih an theih tikah a ruak kha ṭha tein an ṭawl i a ruak sualnak hnga ding caah innchungkhar dot ah khan an chiah. Zultu cheukhat hna nih Peter kha Lidda khua ah a um ti thawng an theih tikah minung pahnih kha khuaram in an hei thlah i Peter va kawh awkah minung pahnih cu an i thawh i Lidda khua cun an kal. Peter cu an va tikah Peter zong khuaram in a rak zulh ve hna i Peter a rak phak tikah khan inncung dot ah cun an vun hruai i inncung dot a vun phak ah a pawngah nuhmei tampi hna nih a ruak cu a zual in an zual i an ṭap. Peter sinah an chimmi cu Dorcas hi a nun lioah a kan cawkpiakmi, a kan tuahpiakmi hnipuan khan ei te dawh a si tiin Peter kha an chim. Peter nih cun a um a pawng i a ṭhumi vialte hna kha a chuahter hna i Pathian sinah khuk aa bil i thla a cam tikah Bawipa nih thihnak in a nunter ṭhan. Bawipa nih zeiruang dah Dorcas hi thihnak he a nunter ṭhan? A ruang tampi a um lai. A ngaingai te ahcun Dorcas caah cun thih hi a ṭha deuh ko lai. Zeiruangah cun anih cu Khrih zumbu tein a thimi a si. Khrih zumbu tein a thimi hna cu minung maw an si tiah Baibal Cathiang nih a kan cawnpiak. Jesuh Khrih zumbu tein a thih tikah Pathian sinah khan dah tein aa din lai timi cu a fiangmi a si. Amah caah cun vawlei harsatnak a rak thawh ṭhan le nun ṭhan hi a duh theng lai ti ka zum lo. Sihmanhsehlaw zeiruang dah Bawipa nih thihnak in a thawhter ṭhan ti a si. Joppa khua ah khan nuhmei ngakṭah sifak pawl zohkhenh ding tampi an um rih caah khan a si. Amah hmangin Bawipa nih rianṭuan a duh rih caah khan thihnak a thawhternak chan cu a si. Kannih zong ka chim cang kha, a hlan ahcun misual kan rak si, mithi kan rak si. Zeiruang dah sual man thihnak ruangah khan a thimi kan rak si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Fapa Jesuh Khrih thawngin nunnak thar cotermi kan si. Kan pawng kan kam i a ummi hna bawmchan a herhmi hna kha bawmchan awk ca ding khan Bawipa nih a kan nunter rihmi a si. Kan pawng kan kam ah kan theih lengmang ko cu ta. Ral ruangah a thimi tampi an um. Rai ruangah a thimi a bu tampi hna zong rianṭuannak a phunphun dirh in rian an ṭuan cuahmahmi hmuh a si. Lawmh a um taktak. Mizaw mifak hna nih damnak an hmuhnak hnga ding caah tiin center tuah in mizaw mifak hna zohkhenhnak rianṭuanmi tampi an um. Cu rianṭuannak chungah nunnak caan sining i pek bak in hin rian a ṭuanmi tampi an um. Zawtfahnak an ṭih lo maw? An ṭih ve ko lai. Sihmanhsehlaw a dam lomi hna kha zawnruahnak te he Pathian ṭihzahnak tein aa pechanmi tampi kan hmuh khawh hna. Kanmah Khrihfabu chung zong in a dam lomi hna nih oxygen an herh tikah oxygen va chanh dingah tiin cun thilri cawkpiak a herh tikah thilri cawkpiak hna ding caah tiin volunteer zong kan ngeih hna. Kan volunteer hna minung tampi hna zong vuivainak um lo ti bak in Bawipa ṭihzahnak te he nihin ni tiang an pum, an caan, an sining an pe zungzal. Hihi Bawipa nih a kan fialmi le a kan cawnpiakmi a si ko. A thi khomi kan si ve ko natein kan nun chan cu a nung rihmi kan si chan cu kan pawng kan kam i bawmchan a herhmi hna bawmchan dingah Bawipa nih nunnak a kan pek, a kan zuah rihmi a si. Vuivai lo te bak in i pe chan rih ko hna si timi te zong kha hika hmun ah vun chim le vun langhter rih ka duhmi a si. A donghnak lei ah kan kal lai i a hme 42nak khan hi thawng nih cun Joppa khua kha a cul dih i mi tampi nih Bawipa kha an zumh ve ti. Thihnak in a vun thawh ṭhan tikah khan a thi cangmi Dorcas cu Peter nih thla a campiaknak thawngin nunnak a hmuh ṭhan timi kha Khua i ummi mi tampi nih thawngpang an theih tikah cu thawngpang nih cun mi tampi nunnak ah rian a ṭuan i Bawipa Jesuh Khrih zumhnak lei khan a hruai hna timi ti kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Ka chim ṭhan lai, kannih zong atu tiang kan nun i kan dam rihmi hi kanmah hmangin mi tampi nih Bawipa ṭhatnak an tinco ve nakhnga ding caah a si ko. Sa cun vuivai lo tein hin Bawipa nih a ka damter rih caah Bawipa caah ka nun, ka caan, ka sining, ka si khawh tawk tein ka pek rih lai tiin hin i pe rih ko hna sih. Bawipa nih a kan forhfialmi le a kan cawnpiakmi zong a si. Galati chungah siseh, cun James cakuat chungah siseh kan rel bantukin Bawipa nih a duhmi le a cohlanmi biaknak cu kan pawng kan kam i a ummi sifak santlai lo zohkhenh ding le bawmh ding a si. Nihin ni caan ah hmunkip kakip i a ummi Pathian fanu fapa hna zong Bawipa nih a kan nunter rih hnawhchan cu Bawipa nih a kan khamh chan cu kan pawng kan kam i a ummi hna bawmhchanh ding le zohkhenh ding ah hin a si timi kha philh hna hlah usih. Dorcas a nun hmang in tuzing caan ah thazaang la ko hna usih. Anih cu Jesuh Khrih zumtu le zultu ṭha fanu a si. Kannih zong Jesuh Khrih zumtu le zultu ṭha fanu fapa si ve hram ko hna usih. Dorcas cu a nun chung thil ṭha tuahnak in le sifak santlai lo bawmhnak in caan a hmang dihtu a si. Kannih zong kan nun chung Bawipa nih damnak a kan pek chung sifak santlai lo nuhmei pahmei bawmhchan ding in le thil ṭha tuah ding in nunnak i pe rih ko hna usih. Cun a pathumnak ah Dorcas cu Pathian nih amah he rianṭuan dingah thihnak a thawhter ṭhan rihmi fanu a si. Kannih zong Bawipa nih Solomon thihnak chung a kan khamh hnawhchan cu Pathian a thei rih lo hna nih Pathian an theih khawh nakhnga ding caah a pakhatnak ah a si bantukin nifatin te kan nunnak ah herhbau chambau in a ummi hna kan pawng kan kam minung hna bawmhchan ding ah hin Pathian nih a kan khamh hnawhchan a si timi te kha thazaang la ṭi rih ko hna usih law i pum pe rih ko hna usih timi te kha vun chim buin tuzing Pathian bia kan chimnak ka donghter. A thei ngaimi kan fapa kan dihlak kan nunnak cung Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Amen.